Di hamuna amanta raja, inanta soripada, di saluhutna parbue ni holongmuna naung pinasahatmuna manumpahi ulaonnami di apala di partingkian on. Ndang tarbalos hami amang natuatua, inang soripada. Holan tangiang do na boi pasahatonnami tu Amanta Martua Debata, anggiat dibaloshon i marlipat ganda tu hamuna saluhutna damang dainang. Hata mauliate do na boi dohononnami, dohononnami ma songon nidok ni na matua, bagot na marhalto do inna, niagatan di robean. Horas ma hamuna saluhutna amanta raja, inanta soripada, na pasahathon parbue ni holongmuna. Tu gabena ma hami suhut bolon na manjalo. Mauliate godang ma di hamuna damang dainang saluhutna. Suang songon i ma buat anak kami dan parumaen. Begitu besar yang dikasih, yang cinta untuk keluarga kita. Untuk itu, tu parumaennami, ala godang do tumpak dipasahat saluhutna na mangkaholongi hita. Alani i inang, jongjong ma hamuna, suami istri. Berdiri. Asa boi jo nian dua nai tempat duduk. Buat inang ma na pinasahat ni saluhutna na mangkaholongi hita. Dohot hulahulanta. Pamasuk inang ma tu kantong jas ni anaknami. Dia tung dipajai simatuampu sogot, hurang kasi dabudabu, asa adong baenonmu inang parumaen. Alani i, buat ma inang sahali mambuat sagodanggodangna. Laenami, idia boras, napuran, piring. Kebetulan ada mobil 11, 11 berapa, Pak? Pak, Bapak sama Ibu di sini aja lah. Biar kami hadap-hadapan kan. 11964. Iya. Asa digeser jo, adong naeng kaluar. Buat inang ma. Pilih yang besar. Sekali ngambil sebanyak-banyaknya. Angkat. Sama, sama, sama. Mauliate ma di Tuhan. Masukkan kantong jasana. Di hamuna borunami. Atur hamu. Memang pos do roha di parumaennami on.